Wel, Elgan, wyt ti'n cael ffair eia prysur ofnadw. Ydw, ydw, digwydd bod, wedi dod i'r brig eddi eto, is lan yn y uh, English with the Fair, uh, wrthos diwetha, doedd yn champion 80 fyny, a des i fe adre a meddwl bod un golew a mae wedi dod i brig eddi do. Mae fe'n eido na hanner. Wedi fagu adre wrth gwrs, da ti yn Na, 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 wedi brynu e dwelle uh, wythnos yn ôl. Wel, wel, wel. Mi fytwol bob dydd a mae wedi troi allan yn un da. A weles i potensial yno fe ar y sêl a mynd o fyny. A mae'n neis i fod nôl ma'n Llanelwedd Elgan. Ydy, ar ôl dwy flynedd caled ydw i. O, ti bod dwy flynedd. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i ti, a mae'n werth weld yr eiddo yn y ti. Wedi droi allan yn arbennig. Diolch yn fawr. Da iawn.